А, текст? А, уазджытӕм, ма ӕркӕсӕм уазджытӕм. Ай, да, мӕн дӕр ма мӕ къамтӕ. О, Люда, стыр бузныг, зӕгъ ма сфӕсимӕ текст. Бузныг. Ой, дӕр хорз, мӕнӕ ӕмӕ ма ӕркӕс дӕ хорзӕхӕй. Ай, да. Ой, ацӕут, ацӕут, райдыдтам, райдыдтам. Идар мӕн амӕлӕуын, куыд вӕййӕм афтӕ? Кӕсӕй райдам. Куыд вӕййы афтӕ, кӕд фыццаг хатт нӕ амоныс, цӕй ма. Нӕ уазджытӕ? Мӕ не рбасыдысты. Ма нӕ уазджытӕй куыд амондзыстӕм, нӕ бамбӕрстон. Нӕ зон, искӕй афӕ продюсеры бафӕрсут, уӕдӕ цы кӕнӕм? А, идар хъуамӕ мӕ уазджытӕй мах куыд бацархайӕм, хердӕ фӕрсын. Мӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ фӕсайсӕвджыстӕн, уӕд агурӕг. Ӕз никуыдӕм цӕуын, ӕз куы зоныс, нӕ уарзын рацбац Цы кафка, кафка, кафка. Ай цавӕр кафт у? Мӕнӕ диссӕгтӕй дӕр. Диссаджы кафт, нӕ? Уазджыткой акӕнӕм. Диссаджы сӕ. Ахӕм хъӕлдзӕг райсомтӕ уыл кӕнӕд, кӕддӕриддӕр бӕрӕгбон хорзӕх уӕ уӕд. Бахатыр кӕ, цавӕр бӕрӕгбон, бӕрӕгбон мах. Мӕнӕ диссӕгтӕй ӕнӕхъӕн афӕдз эфиры стут, рох уӕ фӕцис ӕви? Ай, мӕнӕ цӕгӕйдӕр диссӕгтӕ, цӕгӕйдӕр нын бӕрӕгбон куы сарӕзтат, ӕнӕнхъӕлӕджы цин, ӕхсызгон уазджытӕ, куыд ма вӕййы? Алина, куыд дзӕбӕхӕй загътай, ӕцӕгдӕр бӕрӕгбон. Нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, нӕ алы фембӕлд дӕр сымахимӕ нымайӕм бӕрӕгбоныл. Идар, бӕрӕгбон та уазджытӕй фидауы мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ сӕттӕ сты. Цы фсон ма кӕнӕм? Ну, а райдайӕм нӕ равдыст куы зӕгъыс. Райдайӕм. Дзӕбӕх ут, байгом ма кӕн уӕздӕхот. Эфирмӕ, Алинӕмӕ. Ӕз, ӕз Сослан дӕн, Кӕсӕбиты Сослан, Алинӕмӕ сын. Цӕй ма рауадз ма мын, ирӕттӕ не стӕм дӕ хорзӕхӕй. Кӕдӕм фӕцӕуыс, кӕдӕм? Кӕдӕм цӕуыс, кӕдӕм? Нӕй ардӕм цӕуын. Куыдӕй Алинӕмӕ цӕуын? Нӕй, фӕлӕуут ма цы хабар у? Цы рцыди? Алинӕмӕ цӕуын, бауадзут ма. Цӕуын. Хорз, бау, все, все. Иу дӕр дзы не Цӕг сабыр, цӕг сабыр. Хъӕлӕба ма, хъӕлӕба ме. Уӕррайсом хорз мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Равдыстӕн йӕ гуырӕнбоны хорзӕх уӕд! Уже ӕз мын афтӕ цӕрын ӕмӕ цингӕнгӕйӕ мын афтӕ уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын стыр бузныг Сослан, хохӕй лыгъдтӕ. О, да, мӕнӕ хъӕриу хохӕй тӕккӕ. Мӕнӕ ма нӕм ноджы иу уазӕг афтӕ бамбӕрстам, ну? Дӕр, ныр афтӕ сты Максим, ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн... О, цалынмӕ хъӕуы мӕнӕй хатыр, уӕд Ужастан Чиколай мӕм кӕсынц сывӕллӕттӕ. Дигора Чиколай. Хорз, уӕдӕ саламтӕ рвитӕм Чиколайӕн. Ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсӕм иннӕ хатт. Бузныг абон барӕсугъд кодтан. Стыр бузныг, Дзӕбӕх ут, арфӕгонд ут. Афӕндараст у. Дзӕбӕх у. Фӕлӕуут ма, мӕ ныртӕккӕ снысан кӕнӕм равдыст бацамонӕм иумӕ. Сымах уыдзыстут нӕ уазджытӕ, нӕ? О, фӕлӕ ма мӕ рох фӕцис. Абон цы бон у, уый? Цы бон у, абон у? Абон афӕдз рацыдис, афӕдз ацы рӕсугъд передача куы райдыдтат. Фӕлӕ ма, фӕлӕ хъуыды ма кӕнут фыццаг равдыст, фыццаг къахдзӕф куы кодтат ацы передачӕйы? Эх, Газбек, мах алы равдыст дӕр нӕ зӕрдыл дарӕм. Стӕй алы уазӕджы дӕр хъуыды кӕнӕм. Уӕ райсом хорз! Нырӕй фӕстӕмӕ ахӕм ныхӕстӕ хъусдзыстут нӕ телеканалы райсомӕй ӕхсӕз авдмӕ аст сахатыл къуырисӕрӕй майрӕмбонмӕ. Фарон дӕсӕм мартъийы нӕ телеканалы эфирмӕ рацыд ног равдыст «Дӕ райсом хорз, Ирыстон» ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн сси уарзон, уымӕн ӕмӕ не сфӕлдыстадон къорд ӕрвылбон архайы нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕм ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ цардбӕллондзинад сӕвзӕрын кӕныныл. Стӕй нӕ эфир зӕгъын райдайӕм рагацау. Ома абон ахӕм бон у, неторопливостимӕ хъуамӕ не торопиться кӕнӕм. Афтӕ рауад ацы хатт. Нуазӕгӕн дӕр ӕй зӕгъ, афтӕ рауад, ма бахатыр кӕ. Фӕлӕ Бахатыр кӕ, Аслӕнбег, дӕ райсом хорз. Равдысты амонджытӕ Гаглойты Идар, Берозты Алинӕ, Тауытты Арсен, Токаты Альбинӕ ӕмӕ Ольга Земерова нӕ зонгӕ кодтой ӕмӕ зонгӕ кӕнынц ӕхсӕнадон, аивадон, культурон, социалон ӕмӕ экономикон хабӕрттимӕ. Алы амонӕгмӕ дӕр зӕрдӕты дуӕрттӕ байгом кӕнынӕн йӕхи дӕгъӕл ис. Берозты Алинӕ алы уазӕджы зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссары йӕ хъӕлдзӕгдзинадӕй. Уый дын райсом чидӕр лауызтӕ кодта, ӕз та сӕ фенын. Дзӕбӕх сты. Ацы бӕрӕгбон лауызтӕй фидау. Ой, дӕр, дӕ райсом хорз. Рӕсугъд райсомтӕ дыл сӕуӕд. Гаглойты Идарӕн стъалытӕ бацамонынц хӕстӕгдӕр къуырийы дӕргъы, цӕмӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы ӕмӕ хи куыд дарын хъӕуы, уыдӕттӕ. Къӕрцхъус разынут, уӕ алыварс цы адӕм ис, уыдон уӕ хъуыддӕгты бахъыгдарын ма бауадзут. Хуымӕтӕг ӕвзагӕй ныхас кӕнут, цӕмӕй уӕхи бахизат быцӕутӕй. Уый адыл нӕ гороскоп йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, уӕ фӕндтӕ уӕхи фӕндиаг уӕд, мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст. Тауытты Арсены иумӕйаг ӕвзаг ссардта Токаты Альбинӕимӕ. Фӕлӕ нӕ Альбинӕ рӕстӕгмӕ фӕцух. Ӕмӕ ныр эфиры рохтӕ хорз фидауынц Ольгӕ Земеровайы къухты дӕр. Уӕдӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ уын цы рубрикӕтӕ ӕмӕ цыбыр ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кӕнӕм, уыдонӕй дӕр кӕй спайда кӕнут, ууыл. Арсен, арӕх фехъусыс, зӕхх нӕ дарӕг кӕнӕ та хъӕздыг адӕймагыл нымад у, бирӕ зӕххытӕ кӕмӕ ис, уый. Куыд нӕма? Фӕлӕ гыццыл куы уыдтӕн, уӕд зӕронд адӕмӕй фехъуыстон иу зӕхх ӕртӕ-пылыл кӕй лӕууы, уый. Ӕмӕ абон та цы зӕгъдзынӕ? Нӕ пылтӕ нӕма бафӕлладысты? Уый худӕджы ныхас у, Альбинӕ. Уӕдӕ цыфӕнды хъуыддаджы дӕр къуылымпыдзинӕдтӕн ӕнӕрцӕугӕ нӕ вӕййы. Уыдоны сӕрты дӕр архайӕм ахизын. Нӕ сӕйрагдӕр хӕс у телевизормӕ кӕсӕджы ӕргом мадӕлон ӕвзагмӕ здахын, зонгӕйӕ кӕнын республикӕйы цардимӕ. Фӕлӕ нын ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр у, цӕмӕй нӕ программӕйы фӕрцы адӕймаджы зӕрдӕйы фылдӕр гуырой ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ. Ӕлборты Алисӕ, Хъайттаты Сослан, сӕрмагондӕй равдыст «Дӕ райсом хорз Ирыстонӕн». Алина, куыд дӕм кӕсы, хорз фысымтӕ сты? Ну, я зон, раст зӕгъгӕ, цыма хорз вӕййӕм, афтӕ дӕм нӕ кӕсы. Цӕй уӕдӕ нӕ уазджыты фӕсэфир афӕрсӕм, нӕ? Фӕрсӕм сӕ фӕсэфир. Фӕсэфир сӕ фӕсэфир. Мӕнӕ ма ныртӕккӕ бафӕрсут мӕ, мах дзуапп ратдзыстӕм. Раттӕм фарста уӕдӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Хъазыбег, куы рбацӕуыс махмӕ уазӕгуаты, хорз дӕ суазӕг кӕнӕм. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы нӕ студийы? Тынг хорз. Мӕнӕ цыма раст мӕ хиуӕттӕм, мӕ къабӕзтӕм бацӕуын. Ахӕм цӕстӕнгас уын ис, ӕмӕ адӕймаг раджы заман дӕр афтӕ уыдис. Цӕстӕнгас, дам, фыццаг адӕймаг уазӕгуаты куы бацӕуы, уӕд цӕстӕнгасмӕ фӕкӕсы. Мӕ сымахӕн ахӕм цӕстӕнгас ис, ӕмӕ мӕм мӕнӕ фынӕй нал фӕкӕнын. Цӕрын ӕрцӕуы. Куы ма уайд мӕ, куы рбацӕуин мӕ ацы эфиры сымахимӕ куы аныхӕстӕ кӕнин. Сослан, уӕдӕ ды дӕр ахӕм ӕнкъарӕнтимӕ ӕрбасӕц мӕнӕ Хъазбег куыд ӕрбахӕццӕ. О, ӕнӕмӕнгӕй мын афтӕ цингӕнгӕ алы хатт дӕр ардӕм ӕрбацӕуын зӕрдӕрухсӕй. Мӕ зонын, ам мӕ къабӕзтӕ, мӕ хиуӕттӕ уыдзысты ӕмӕ тынг ӕхсызгонд мӕн вӕййы. Ма сын сӕ нӕмттӕ сӕ мыггӕгтӕ дӕр зӕгъы, уӕд та ма уӕд чидӕр нӕ зоны, нӕ зонын, куыд рауайдзӕн уыцы хъуыддаг, чидӕр уӕ нӕ зоны, зӕгъы, фӕлӕ Сугъаты Хъазыбег ӕмӕ кӕсы. Кӕсӕбиты Сослан. Уӕ райсом хорз. Уӕ райсом хорз. Алина, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕнӕхъуаджы не рбацыдысты махмӕ ахӕм уазджытӕ нӕм, нӕвӕццӕгӕн ахъуыды кӕнджысты, сы бастдзинад ис се хсӕн ӕмӕ не хсӕн. Уымӕн ӕмӕ мах куыд хъӕлзӕг стӕм, ӕмӕ нын куыд хъӕлзӕг ахаст ис сӕрдмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ сымахӕн дӕр ахӕм хъӕлзӕг ахаст ис сӕрдмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕдӕ Ӕз уый зонын, мӕ Хъазбег, зӕгъӕм, арӕх исты хъӕлдзӕг цаутӕ радзуры. Ӕмӕ адӕм афтӕ сӕхӕдӕг дӕр исты куы тыхсай, уӕддӕр Хъазбеджы ныхӕстӕм хъусгӕ ӕвиппайды уыдон айрох кӕнынц. Фӕлӕ зӕгъут-ма, Сослан дӕр афтӕ, зӕгъӕм, фӕндагамонӕгӕй кусыс, ӕмӕ чи вӕййы бӕлццӕттӕ, уыдонӕн ды ӕнӕмӕнг мӕнӕ дӕ энерги балӕвар кӕныс, нӕ? Ну, алы хатт дӕр афтӕ вӕййы, ӕмӕ уымӕн ӕмӕ адӕймаг куы фенын ӕмӕ цингӕнгӕйӕ цӕуы, мӕ зӕрдӕ уӕд райы. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕнкъардӕй куы цӕуы, уӕд мӕ бон у исты зарджытӕ йын скӕнын, исты таурӕгътӕ йын радзурын, исты хъӕлдзӕг ныхӕстӕ зӕгъын, цӕмӕй йӕ мидбылхудт фенон, мӕ уӕд нӕ дзурын мӕ зӕрдӕ срайы уӕд. Уӕдӕ кӕд ӕнкъард адӕм афтӕ бахъӕлдзӕг кӕныс, дын дӕхи тасы хъӕлдзӕг кӕны сӕрды? Мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг мӕхи. Алы хатт дӕр мӕхицӕн анекдоттӕ фӕдзурын. Иунӕгӕй бадгӕ. Мӕхӕдӕг мӕхи. Сослан, байхъус ма мын ацы анекдотмӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Афтӕ Мӕнӕ куыд хорз уыдис. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ вот Хъазбегы дӕр афтӕ афӕрсӕм. Кӕд ӕмӕ дӕуӕн дӕ дӕсныйад у, Хъазбег, ды актер дӕ, дӕу нӕ хъӕуы, зӕгъӕм, афтӕ тынг, мӕнӕ дӕ алфамблай цы адӕм ис, уыдоны хъӕлдзӕг кӕн. Кӕцӕй цӕуы дӕ удӕй, ӕвӕццӕгӕн, куыд курдиат дын у, стӕй дӕхицӕн цы лӕвар кӕны уыцы хъӕлдзӕгдзинад, адӕм кӕй бахъӕлдзӕг вӕййынц? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цард ныртӕккӕ тынг уӕззаугонд у. Ӕмӕ мӕнӕн, мӕнӕн куыд зӕгъут, бахъӕлдзӕг кӕнын, уый мын скъолайы рӕстӕг ӕрмӕ у. Перемены ӕмбырд кодтон фӕсивӕды, нӕ? Ӕмӕ мыл ӕмбырд сты, ӕмӕ сын иу, мӕ афтӕ уыди, ӕмӕ сын иу истори фондз хатты радзырдтон. Фӕлӕ ахӕм худ кодтой фондз хатты дӕр, нӕ? Цӕй тыххӕй зӕгъын, адӕймаг иннӕ адӕймагӕн гыццылӕн бахсаймӕ ӕнкъард у, цыдӕр у, нӕ? Мӕнӕн мӕ бон нӕу, цӕмӕй уыцы адӕймаг мӕ разы ӕнкъардӕй бада. Уымӕй уымӕй мын зындӕр нӕй, ӕз ӕй бахъӕлдзӕг кӕнын, нӕй ныууадздзынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ миддунейӕн дӕтты уыцы пълан, уыцы ӕгъдау, мӕнӕ мӕ алфӕмбылай цы адӕм ис, уыдонӕн рӕсугъддзинад хӕссын, хъӕлдзӕгдзинад хӕссын, уый мӕнӕ мӕ фыццаг нысан вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Казбек Мухтар Алинаимӕ дызӕрдыг нӕ кӕнын, афтӕмӕй йӕ зӕгъджен архайӕм, цӕмӕй ӕрвылрайсом нӕ равдыст уа хъӕлдзӕг, уа дзӕбӕх энергиимӕ, мӕнӕ куыд загътат, афтӕ. Ӕмӕ мах дӕр парахат кӕнӕм нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытыл. Ӕмӕ тынг ахсджиаг у, цы адӕймагимӕ кусай, Хӕдӕгай. Ӕрмӕст райсом дӕр райсом нӕ, фӕлӕ алы ран дӕр ирд актерӕй кусыс мӕ. Дӕуӕн та куыд ахсджиаг у, кӕимӕ кусыс, уый савӕр адӕймаг хъуамӕ уа? Партнер кой кӕнын. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ уый тынг ахсджиаг у, уый тынг фыццаг фыццаг хабӕрттӕй, фыццаг хорздзинӕдтӕй у дӕ партнер дӕ куы мбара сценӕйыл, ну, царды мидӕг уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнг хабар у. Фӕлӕ сценӕйыл вӕййы афтӕ, ӕмӕ партнер партнер нӕ фембары, нӕ йӕ хъусы. Мӕ уый бынтон хорз нӕу, фӕлӕ сӕ ӕз мӕхицӕй зӕгъын, Мӕнӕн ахӕм партнер нӕма бахауди, цӕмӕй мӕ ӕмбара. Йӕ бон мӕн не мбӕрстой, стӕй мӕ бамбӕрстой. Мӕхӕдӕг дӕр куы вӕййын театры, уӕд мӕхи дӕр фӕндын байдау сценӕмӕ суай, мӕ демӕ исты гӕппӕл ахъазын, исты, исты скъуыдджаг, исты сурӕт, фӕлӕ, фӕлӕ цы нӕ вӕййы. Гӕнӕн ис. Йӕ бон у. Баныхас кӕнут. Баныхас кӕнут. Сосланмӕ рахизӕм, нӕ? Ӕма, ӕма, цӕуыл ӕз дӕр фарста ӕрхъуыды кодтон. Дыуал зӕгъ, Сослан, фыццаг хатт нӕм нӕ дӕ. Ӕмӕ кӕд Казбек йе мкусджыты кой ракодта, куыд ын у кусын ӕнцон, зын, ды мӕн афтӕ так бакастӕй махмӕ куыд зӕгъджӕ, Базыдтон дын дӕ фарста. Нӕ, ӕндӕр уыди, фӕлӕ ай хуыздӕр у, мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы. Мах куыд кусӕм иумӕ? Кӕрӕдзи мбаргӕ, не мбарӕм кӕрӕдзи, нӕ фидар, фидауӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ уымӕн ӕмӕ сымах мӕнӕ чи уӕм ӕрбацӕуы уазджытӕ? Растӕй хорз ӕнкъарӕнтимӕ сӕумахӕй, ома дӕ фӕнды зӕгъын. О, уӕдӕ. Сослан, дӕ хорзӕхӕй, афтӕ фӕдзурыс, дӕ райсом хорз, зӕгъгӕ. Цӕмӕ райдыдтай афтӕ дзурын? Интернет афтӕ раст дӕн эфиры мӕ загътон, уӕ райсомтӕ хорз мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Мӕ мын афтӕ дарддӕр ацыди. Мӕ иу ӕртӕ азы мын афтӕ фӕдзурын, сӕумӕ райсомӕй, хъӕлдзӕгӕй. Мӕ адӕм дзы фыссынц, Сослан, бузныг дын. Мӕ уый мӕнӕн ӕхсызгон вӕййы, мӕ зӕрдӕ райы ёмӕй. Абон канд махӕн бӕрӕгбон нӕу, Хъазыбег, фӕлӕ дӕуӕн дӕр ӕрӕджы радтой адӕмон артисты ном. Зӕрдиагӕй дын арфӕ кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма ахсджиагдӕр цы уа актер ӕмӕ кунай къухӕмдзӕгъд, нӕ? Кунай адӕм дӕ уарзынц. Цӕгӕйдӕр хӕрзиуджытӕ ахсджиаг сты, нӕ? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ адӕймаг фӕкусы спектакль, фӕкусы, фӕтухӕн кӕны, фӕтухӕн кӕны, бафӕллайы, стыхсы. Мӕ премьерӕ куы вӕййы, мӕ афтӕ адӕймаг фылум афтӕ куы фемдзӕгъд кӕны, мӕ афтӕ логийӕ куы мдзӕгъд кӕнынц, нӕ канд мӕнӕн нӕ, махӕн, нӕ, кӕй ме мкусджытӕн, афтӕ мӕнӕ сценӕйыл. Уыцы ӕнкъарӕнты мӕ уыдон нӕ абарӕн сӕ ницӕимӕ ис. Мӕ уӕд фембарын, адӕймаг аивадмӕ мызды тыххӕй нӕ бацӕуы. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, служение, служение афтӕ у. Мӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ кӕд исти бамбӕрста, нӕ кӕстӕрты хистӕрты кой нӕ кӕнын, фӕлӕ кӕстӕртӕй сӕ кӕд исти бамбӕрста, театр кӕстӕртӕй, уӕд сын зӕгъын, раст фӕндагыл цӕуынц, раст фӕндагыл цӕуынц. Ацы хӕрзиуӕг, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ адӕмы арфӕ у. Бузныг зӕгъын, бузныг зӕгъын се ппӕтӕн дӕр. Сослан, ӕнӕхъуаджы бадт нӕ фӕдӕ Хъазбекы фарсмӕ, сомбонмӕ дӕхи сӕттӕ кӕн актер суӕвынмӕ. Мӕ гӕсгӕ дӕм актер бацархайыс мӕ гӕсгӕ. Курдиат дӕр ис уый тыххӕй. Цӕуӕм. Лӕппутӕ, стыр бузныг, кӕй нӕм фӕуазӕг стут. Сӕумӕрайсом нӕ гыццыл бӕрӕгбон нын кӕй срӕсугъд кодтат ноджы. Ӕнӕнхъӕлӕджы. Ӕнӕнхъӕлӕджы, уӕдӕ тынг аив зӕрдӕмӕ зӕгъгӕ стут. Стыр ӕнтыстытӕ уӕд. Фӕлӕ-иу фӕсэфир ма ализут, байхъусут, уымӕн мӕ уыджы ницы цымыдисаг гороскоп мӕнӕй. Байхъусут ирон ӕвзагыл гороскоп. Нӕ гороскопӕн дӕр йӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ ӕмӕ цалынмӕ лӕмбынӕг не ркастӕн нысантӕм, уӕдмӕ уын мӕнӕ иумиаг уынаффӕ астрологтӕй. Боны райдианы ахсджиаг куыстытӕм ма бавналут, банхъӕлмӕ кӕсут цалынмӕ уӕ хъуыддӕгты бӕлвырдзинад фӕзына, уӕдмӕ. Сӕйут уӕдӕ ӕркӕсӕм лӕмбынӕг алы нысанмӕ дӕр. Овен, фырка, сӕттӕ ут ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕм. Бон ӕнцонтӕй нӕ асӕуджен, фӕлӕ уын уе сфӕлдыстадон хъуыдыкӕнынад уӕддӕр фадат ратджын йӕ хорз фӕстиуджытӕм. Дуканитыл ӕрзилынмӕ ма фӕтагъд кӕнут, цы балхӕнат, уыдоныл фӕфӕсмон кӕнджыстут. Телец, гал, адӕмӕн хорздзинӕдтӕ кӕнгӕ ферох кӕнут, уӕхи цы цымыдис кӕны, уый, фӕлӕ уын уӕхицӕн дӕр фадат фӕзынджын искӕмӕй ӕххуыс фенынӕн. Ӕрцӕуджысты хорзырдӕм ивджинӕдтӕ уӕ ахастыты, Хъӕппӕрис райсынӕй ма тӕрсут, ныртӕккӕ уымӕн хорз рӕстӕг у. Близнецы, фаззӕттӕ, абон уӕхиуыл фӕхӕссут, хъӕвджын уӕ уӕхи загъд ӕмӕ быцӕутӕй бахизын, фылдӕр архайут кӕрӕдзи хорз кӕимӕ ӕмбарут, уыдонимӕ кусын. Финансон хъуыддӕгты къӕрцхъус ут, тӕссаг у бирӕ ӕхца фесафынӕй ӕмӕ ӕнӕхъуаджы хӕрдзтӕ скӕнынӕй. Рак, фӕстӕмӕдзӕуӕг. Мыййаг уӕм кӕд исты хорз хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ ис, уӕд сыл ӕвӕстиатӕй бакусут. Боны фыццаг ӕмбис дыккагӕй бирӕ ӕнтыстджындӕр у. Фӕстӕдӕр бафидауджыстут кӕимӕ фӕбысӕу стут, уыдонимӕ. Бӕлвырд фӕхуыздӕр уыдысты уӕ ахастытӕ. Лев, домбай, ацы бон хорз у плӕнттӕ аразынӕн. Уыцы рӕстӕджы раст аргъ скӕнджыстут уӕ хъомыс ӕмӕ уӕ гӕнӕнтӕн. Кӕмӕндӕрты фадат фӕуыджын бизнес ӕмӕ куысты бӕрзӕндтӕм схизыны фарстатӕм се ргом аздахынӕн. Дева, чызг, абон ӕхца ӕмӕ мулкимӕ баст фарстатӕ сӕ бынатӕй фенкъуысдзысты. Бон хорз у документтимӕ кусынӕн ӕмӕ хицауадон организацитыл ӕрзилынӕн. Хи хъӕвджын бахизын стыр ӕлхӕдтытӕй. Изӕр арвитут уӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс чи у, ахӕм адӕмимӕ. Нӕ гороскопы фыццаг хай уал йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фӕстӕдӕр та фембӕлдзыстӕм. Бузныг, кӕй мӕм банхъӕлмӕ кастыстут, дарддӕр кӕнӕм нӕ афӕлгӕст. Виси, бӕрзбарӕнтӕ, ӕнцон ӕмӕ хорз бон. Раздӕхджыстут уӕ зӕронд проектытӕ ӕмӕ сыл ӕнтыстджынӕй бацархайджыстут, фӕзынджысты уын ног зонгӕтӕ. Стӕй ма гӕнӕн ис ӕмӕ райдайой романтикон ахастытӕ. Ӕмзӕрдион кӕимӕ суыджыстут, ахӕм адӕм фӕзынджын уӕ сӕрды. Скорпион, кӕдзды, архайут уӕ райсом пайдаджынӕй арвитыныл. Уӕ рӕстӕг зӕгъӕлы куы нӕ хардз кӕнат, уӕд уӕ ахсджиаг хъуыддӕгтӕ афойнадыл сараздзыстут. Кӕд боны дыккаг ӕмбис уӕхи сагъӕстӕ дӕр фаг уыдысты, уӕддӕр иннӕтӕм дӕр уӕ хъус дарут ӕмӕ уын уыцы адӕм сомбон хорз ӕмбӕлттӕ суыдзысты. Стрелец, фатӕйхсӕг. Кӕд уавӕртӕ ӕдзух уӕ фарс нӕ вӕййынц, уӕддӕр архайут уӕ нысантӕм фӕндаг ссарыныл. Бон хорз у сфӕлдыстадӕн ӕмӕ ахсджиаг фарстатӕ алыг кӕнынӕн. Чидӕртӕ хъӕугӕ дзаумӕттӕ балхӕнджысты, уӕ хъуыдыйы дарут. Ныртӕккӕ фӕразондзинад уӕлдай ахсджиаг кӕй у, уый. Козерог, цӕу, боны райдиан уыджын сабыр, фӕлӕ бынтон райзаст нӕ рауайджын. Ацы рӕстӕг хуыздӕр у фӕллад суазынӕн ӕмӕ рӕстӕг ӕмбӕлттимӕ арвитынӕн. Боны дыккаг ӕмбис уӕ бон уыджын уӕ рагон фарстатӕ аиуварс кӕнын. Водолей, дондзау, бон ӕнтыстджын уыджын уӕхи сӕйраг чи сты, уыцы хъуыддӕгтыл бакусынӕн. Куы снысан кӕнат, уӕд алкӕимӕ иумиаг ӕвзаг ссарын зын уыджын, фӕлӕ уын ӕсӕг чи аргъ кӕны, уыдонимӕ кӕрӕдзи бамбардзыстут. Боны дыккаг ӕмбисы ахсджиаг уынаффӕтӕ ӕмӕ бӕрнон фембӕлдтытӕ снысан кӕнын хуыздӕр у ацы рӕстӕгмӕ бӕззы ног зонындзинӕдтӕ райсынӕн дӕр. Ӕмӕ кӕсӕгтӕ! Абон ахсджиаг хъуыддӕгтӕ уӕхимӕ ма исут, тӕссаг у рӕдыдтытӕ ӕруазынӕн. О, фӕлӕ кӕд уӕ фарсмӕ ӕрбалӕууой ӕууӕнкджын адӕм, уӕд уын уыдон баххуыс кӕнджысты. Бон хорз у фӕллад уазынӕн, стӕй ма хиирхӕфсынӕн, балшы ацӕуынӕн, уым уӕ хӕлӕрттимӕ уӕ рӕстӕг ӕхсызгонӕй арвитджыстут. Уыйадыл нӕ абоны гороскоп йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, уӕ бон уӕхи фӕндиаг уӕд, мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ равдыст. Уӕрӕсӕм хорз нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Равдысты редакцийы кусджытӕ мын радтой хӕслӕвӕрд. Мӕ телефоны ис равдыст Райсом хорз Ирыстоны амонджыты къамтӕ. Ӕмӕ цымӕ нӕ горӕты цӕрджытӕ та базондзысты, чи сты, уый. Ӕртӕккӕ дын ӕз равдисдзынӕн цалдӕр къамы ӕмӕ мын хъуамӕ зӕгъай, чи сты ӕмӕ кӕмӕй кусынц. Зӕгъӕм. Тынг зонгӕ цӕсгом ын и, фӕлӕ йӕ ном ын нӕ зонын. Зонын, кусы телевиденийы. Нӕ зонын. Мадӕмӕ гӕсгӕ кӕмӕй кусы? Цыма ныхтӕ кӕны, афтӕ мӕм кӕсы. О, ныхтӕгӕнӕг. Кӕд блогер сты. Гӕнӕн ис ӕмӕ рӕсугъддзинады сферӕ. Честно, ага. Мадӕмӕ гӕсгӕ кӕмӕй кусы? Наверное, в театре. Йӕхимӕ дуканимӕ гӕсгӕ. Фӕччӕнӕн исты магазини, одежда. Ома йын йӕхи дукани домӕ гӕсгӕ, нӕ? Хо. Дарддӕр? Хъыгагӕн, уый нӕ зонын, чи у. Мадӕмӕ гӕсгӕ кӕмӕй кусы? Йӕ хуызмӕ гӕсгӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кусы телевиденийы. Фӕччӕн Зора или исты мероприятийтӕ уарзы. Телеуынынады кусы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Заргӕ кӕны. Мӕ ном цы хуыйны? Ферох мӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ведущий. Цы хуыйны уый та? Афтӕ нӕ зонын, фӕлӕ йӕ федтон. Кинойы хъазы. Ацы Лӕппуйы ном у мӕнмӕ гӕсгӕ Идар, йӕ мыггаг ын нӕ зонын, кӕм кусы, уый дӕр нӕ зонын. Фӕлӕ логикӕмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр кусы семӕ телевиденийы. Махачан блогер. Мӕнмӕ гӕсгӕ у дохтыр. Журналист, может? Бизнесмен. Афтӕ уый дӕр иу ахӕм ведущий. Йӕхимӕ уый дӕр исты куыст кӕны, ӕвӕццӕгӕн. Ома бизнесмен. Ацы сылгоймаг та дӕумӕ гӕсгӕ? Уый дӕр кусдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, телевиденийы, фӕлӕ йын йӕ ном, хъыгагӕн, нӕ зонын уымӕн дӕр. Актриса. Ӕй дӕр нӕ зонын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ у театры кусы. Альбина хуыйны, йӕ мыггаг ын нал хъуыды кӕн, телевиденийы кусы. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, театры. Зары сценӕйы театры. Уый нӕ зонын. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, кусы телевиденийы. Модель. Ай дӕр у дохтыр мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕ зонын, ацы чызгы бахатыр кӕн. Уӕдӕмӕ гӕсгӕ кӕмӕй кусы? Уый дӕр кӕд телевиденийы кусы. Гӕнӕн ис ӕмӕ банк кусӕг. Модель, ӕвӕццӕгӕн. Фӕччӕн модель, журналист. Ацы бон ын ӕххӕст кӕны иу афӕдз, равдыст райсом хорзӕн ӕмӕ нын цавӕр арфӕтӕ зӕгъдзынӕ? Нӕ телевидени тынг хорз кусы. Дарддӕр афтӕ куыд куса, адӕмӕн уацтӕ куыд ӕвдисат, хабӕрттӕ, ахӕм арфӕ уын кӕнын. Уӕ куыст бонӕй-бон хуыздӕр куыд кӕна, амонджын ут. Хуыцау зӕгъӕд мӕ дарддӕр абоны онг куыд куыстой, цас адӕмтӕ сӕ базыдтой, цас адӕмы зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кодтой, Дарддӕр дӕр афтӕ хорз кусӕнт. Дзӕбӕх амондджын телевидени куыд уа. Дзӕбӕх бонтӕ уыл цӕуой. Цӕмӕй уын фылдӕр бантыса. Ноджыдӕр ӕнтыстытӕ сын уӕд сӕ куысты. Цӕмӕй дарддӕр дӕр афтӕ кусой, дзӕбӕх адӕм сӕм фылдӕр кӕсой, ма сын дзӕбӕх настроени уа уыдонмӕ кӕсгӕ. Мын ахӕм цымыдисаг ӕрфарст рауади. Ныр та ныхас дӕттын Алинӕ ӕмӕ Идарӕн. Идар, куыд дӕм кӕсы, нӕ дӕсныйад цӕмӕй у цымыдис? Куыд зӕгъдзынӕ? Алинӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уый иу ныхасӕй нӕ зӕгъджын адӕймаг, фӕлӕ фыццаджыдӕр йӕ цымыдис уый мидӕг ис, ӕмӕ кӕй рахизӕм райсом раджы нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕм. Ир зӕгъӕм, актер мӕнӕ йӕ кӕсджыты нӕ ома зрители уыны, фӕлӕ сӕ мах дӕр афтӕ уынӕм, ӕмӕ мын уый о, ӕмӕ мын уый ӕрхӕссы стыр циндзинад. Дыккаджытӕй дӕр нӕ дӕсныйады фӕрцы нын фадат кӕй ис ӕмбӕлын бирӕ хорз адӕмимӕ. Алинӕ, иуӕй хатт ахӕм зӕнджын ныхӕстӕ ракӕныс. Се ппӕтӕй ахсджиагдӕр та мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр курдиатджын ӕмкусджытӕ нын кӕй ис. Бирӕтӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, цӕмӕй ацы равдыст эфирмӕ рацӕуа, уый тыххӕй цал адӕймаджы бацархайы, афтӕ у. Ӕртӕ минуты эфиры кусынц тӕлфарӕ сахаты. Бамбӕрстат ӕй, цӕй кой кӕнуй равдыст дӕ райсом хорз Ирыстоны. Мӕнӕ ацы ран архайынц тематикон хайады кусджытӕ. Цом-ма ӕмӕ фенӕм, цы кусынц, уый. Ӕрвылбон амонджытӕ, уацхӕсджытӕ, рауагъды редактортӕ ӕмӕ продюсертӕ архайынц сымахӕн нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ. Мӕнӕ уыд дӕ райсом хорз Ирыстоны редакци дӕр ам ис сӕрмагондӕй та нӕ продюсер Людмила Кондратьева. Уӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз, Люда. Радзур ма уыд, цӕмӕ уарзыс дӕ куыст, стӕй нӕ редакци. Цы дӕм кӕсы цымыдисаг нӕ редакци? Уымӕн ӕмӕ тынг веселый компания дзы и. Ну а если серьезно, то мне нравится в этой в этом проекте работать тем, что каждый член команды горит этим делом. Мы все заинтересованы, все прикладываем максимум усилий, чтобы проект, продукт и программа вышла и была интересной для нашего зрителя. Федтат? Людмила кӕд ирон ӕвзагыл нӕ дзуры, уӕддӕр ӕй ӕмбары, ӕмӕ йыл дзурын сабыргай ахуыр кӕны. Уымӕн ӕвдисӕн, йӕ ныфс кӕй бахаста национ редакцийы кусынмӕ. Амонджытимӕ иузӕрдионӕй архайы цымыдисаг темӕтӕ равзарыныл ӕмӕ агуры алы равдыстмӕ дӕр хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕргъӕвд уазджытӕ ӕрбахоныныл. Ныхас ӕнӕмӕцыл нӕ цӕуы, фӕлӕ йӕ телефоны контакттӕ дыууӕсӕдӕйы ахызтысты. Сымахмӕ афтӕ кӕсы мӕ текст ӕнцон ныффыссӕн у, хъӕуы йын хъару, стӕй рӕстӕг, фӕлӕ ма дзы фӕлтау афӕрсӕм нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕйы. Алисӕ, цы у зындӕр дӕ куысты? Зындӕр вӕййы бамбарын адӕймаджы удыхъӕд, ома куы ацӕуын съемкӕтӕм, уӕд алы адӕймагӕн дӕр ис йӕхи удыхъӕд, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ӕмӕ алкӕмӕ дӕр куы аныхас кӕнай, уӕд иу дзы дзӕбӕх фӕдзуры, иннӕ та ӕвзӕр. Мӕ ӕвзӕр чи фӕдзуры, уый хъуамӕ раргом кӕнай. Ӕмӕ уый вӕййы иу гыццыл зын. Алисӕ, ныртӕккӕ скус? Ныртӕккӕ кусын ӕрмӕгыл, дӕ райсом хорз Ирыстонӕн, фыссын ӕрмӕг цирчы студийы тыххӕй. Уацхӕсджытӕ архайынц царды алы къабазмӕ дӕр сӕ цӕст дарын. Адӕмы рӕгъмӕ хӕссынц экономикон, ӕхсӕнадон ӕмӕ спортивон ӕрмӕджытӕ. Алы равдыст дӕр биноныгӕй цӕттӕ кӕнынц, кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты ног ӕмӕ ахсджиаг хъусынгӕнинӕгтӕм дӕр. Иугӕр сын сӕйраг редактор хӕс сӕвӕрдта ӕвӕстиатӕй ӕрмӕг ӕрбахӕссын, уӕд сӕ нӕдӕр тӕвд ӕмӕ уазал, нӕдӕр ын тӕф, къӕвда, мит, их, тымыгъ, нӕдӕр тӕссаг сырд нӕ бауромдзысты. Сӕйрагдӕр сын у шеф-редакторы ныхас. Нӕ хӕзнаты хӕзна. Тӕрсгӕ нӕ, фӕлӕ ӕфсӕрмы кӕцы адӕмӕй кӕнӕм, нӕ шеф-редактортӕ. Равдыста райсом хорз Ирыстоны шеф-редактор Губаты Люда. Аида, райсомӕй мын загътаис, абон съемкӕтӕ уыдзӕни мӕ мӕхи рӕсугъд скодтаин, хорз мӕ хъусӕджытӕ скодтон, мӕ рӕсугъд хъусӕджытӕ, фӕлӕ... Люда, Люда, алы хатт дӕр рӕсугъд уыдис. Цӕгӕй нӕ? Мӕ зӕрдӕ иуыл ма дарын, мӕ зӕрдӕ. Чызджытӕ мӕм куы рбадзурынц, амонджытӕ, мӕ уӕзданӕй куы фӕзӕгъынц, Люда, ортӕйон тексттӕ ма йӕм ӕркӕс. Уӕд ӕз та афтӕ бакӕн, тӕхуды ногӕй та текст Юрана. Ӕмӕ сӕ редакци кӕныныл схӕцӕм. Ныртӕккӕ уыцы хӕстӕ сты Жаннӕмӕ, Хуыбылты Жаннӕмӕ, табуйы хицӕн. Уымӕй мын мӕ къух фӕрогдӕр кодта. Фӕлӕ цы зӕгъӕм мӕ хъавын, уый дон дӕр хынджылӕг ныхӕстӕ сты. Нӕ уый та программӕ дӕ райсом хорз Ирыстон нӕ телеканалы нымад у ӕнтыстджындӕртӕй иу. Стӕй йӕ ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ нырма ног программӕйы, афӕдз сыххӕст йӕ программӕйыл. Ӕмӕ уый зӕгъынмӕ хъавын мӕ бонӕй-бонмӕ, къуырийӕ-къуырийӕ, мӕйӕ-мӕймӕ йӕ амонджытӕ дӕр ӕмӕ йыл чи кусы, уыдонӕн сӕ фӕлтӕрддзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ода кӕд гӕнӕн ис, уӕд Хъулаты Юрӕмӕ дӕр бауайӕм ӕмӕ йӕ афӕрсӕм, уый та цы хъуыды кӕны нӕ ног равдысты тыххӕй. Цы хъуыды кӕнын? Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Люда куыд загъта, афтӕмӕй у ӕнтыстджындӕртӕй иу, фӕлӕ ӕз иуӕй хатт цы фенын, кӕсы мӕ та кӕцӕйдӕр фӕндыры цагъд, кӕсы мӕ та чидӕр кӕмдӕр доули хойы, кӕсы мӕ чидӕр цӕуылдӕр цины хъӕр кӕны кӕцӕйдӕр. Ӕмӕ цы хабар у, зӕгъгӕ, кӕрӕдзи рафӕрс-бафӕрс куы фӕкӕнӕм, уӕд арӕх вӕййы афтӕ ӕмӕ вӕййынц дӕ райсом хорз Ирыстоны уазджытӕ. Ӕмӕ уый ӕхсызгон у, ӕгайтдӕр ма ацы ранӕй, ацы бӕстыхайӕ хъуысы цавӕрдӕр хорз ӕнкъарӕнты ӕвдисӕнтӕ уынӕм. Юра, исты хъӕндзинӕдтӕ нӕм ис, мыййаг? Нӕй нӕм, нӕй нӕм, фӕлӕ уӕддӕр. Йӕ уацхӕссӕг йӕхӕдӕг нӕй нӕм, зӕгъгӕ, загъта, ӕз хъуамӕ цы зӕгъон, иу хъӕндзинад уӕм ис. Ӕгӕр раджы райдайут эфирмӕ цӕуын мо нӕ баййафын, цӕмӕй уӕм бакӕсон. Цы ӕрмӕг сисай, ууыл хъӕуы бакусын, раскадровкӕ скӕнын ӕмӕ синхронтӕ ралыг кӕнын. Стӕй уӕд текст ныффыссын ӕмӕ йӕ редакци кӕнынмӕ бадӕттын. Редактор ӕм лӕмбынӕг ӕркӕсы, цавӕрдӕр дамгъӕтӕ сӕ бынӕттӕй фӕивы, цыдӕр кӕлӕнтӕ йыл акӕны ӕмӕ дӕм фӕстӕмӕ шедевр ратты. А, ну или почти. Алиса та кӕдӕм фӕтӕхы? А, йӕ текст райста редакторӕй, монтаж кӕнынмӕ азгъордта. Ныр та цӕуӕм монтаж кӕм кӕнынц, уыцы бынатмӕ. Цом ма мемӕ равдисон ӕй, ам та нӕм чи уый? Ӕмӕ уӕд ам та нын сты нӕ уарзон монтажертӕ. Бафӕрсӕм ма Максимы дӕр, цымӕ йын махимӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы кусын ӕви нӕ? Максим. Мӕ бон у нал. А если на чистоту, приятный коллектив. Бывают свои трудности, но в целом через небольшое время влился, и работа идет. Мне нравится. Стыр бузныг дын, Максим, уӕдӕ ма бафӕрсӕм фӕлтау мӕнӕ Хуыбылты Жаннӕйы дӕр. Жаннӕ, дӕ хорзӕхӕй нӕма нӕ стыхстӕ? Тыхсӕгау кӕнын, фӕлӕ быхсын цы кӕнон. Фӕлӕ уыдон хъазӕн ныхӕстӕ сты, фӕлӕ тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ нӕ равдыст. Архайӕм ыл, цӕмӕй бонӕй-бон хуыздӕр кӕна, мӕ нӕм чи фӕкӕсы, уыдон дӕр махӕй цӕмӕй исты зонындзинӕдтӕ дӕр-иу райсой, цӕмӕй сын сӕ бон куыд хуыздӕр уа, афтӕ рывӕрӕм ӕмӕ ӕнтыстджын уой ӕнӕхъӕн бон дӕр. Уӕдӕ ма фӕлтау тӕккӕ Оляймӕ ацӕуӕм, мӕнӕ нӕ равдиса студийы, йӕхи куыд фӕцӕттӕ кӕны равдыстмӕ, уый. Оля, дӕ хорзӕхӕй. Ныр та уӕ ӕрбахуыдтам нӕ уарзондӕр, ахсджиагдӕр бынӕттӕй иумӕ. Фыццаджыдӕр ай у нӕ студи, нӕ уарзондӕр студи, ам нӕхи фӕцӕттӕ кӕнӕм эфирмӕ, равдыстмӕ. Ныртӕккӕ дӕр ӕй куыд уынут, ам бирӕ адӕм ис ӕмӕ дзы цас архайджытӕ ис, уый дӕр уынут. Оператортӕ, режиссертӕ иуылдӕр ам ӕрымбырд сты, ӕртымбыл сты, цӕмӕй махӕн нӕ равдыст рӕсугъдӕй, аивӕй ацӕуа. Дӕ райсом хорз, Евгений. Дӕ райсом хорз, Оля. Абон сбадын уазӕджы бынат. Ӕвӕццӕгӕн мын ныртӕккӕ Евгений фарстатӕ дӕтдзӕн, мӕ йын ста дзуаппытӕ дӕтдзынӕн, нӕ? Абон ӕз куыд амонӕг дӕн, фӕлӕ куыд уазӕг уыдзынӕн. Дӕ хорзӕхӕй, Евгений. Асы уырыссӕгтӕ нӕуӕддӕр нӕ бамбӕрджысты. Нӕ телекомпанийы студи бон цалдӕр хатты аивы йӕ дарӕс. Алы равдыстӕн дӕр йӕхи фӕлыст. Цӕмӕй сӕ афоныл фӕива ӕмӕ студи цӕхӕр скала, уымӕн дӕр нӕм ис сӕрмагонд кусджытӕ. Уӕдӕ ӕнӕ оператор ӕмӕ режиссерӕй та афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ иунӕг равдыст дӕр рухс нӕ фендзӕн. Дӕсныйадмӕ уарзондзинад ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад тынг ахсджиаг сты. Равдыста райсом хорз Ирыстоны дыккаг оператор Габуаты Артур. Ирыстон дӕ райсом хорз равдыстытӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Уый тыххӕй мӕ вӕййынц тынг хъӕлдзӕг, тынг ахӕм рӕуӕг равдыстытӕ, ӕнцон сӕм кӕсӕн вӕййы, дзы вӕййы тынг цымыдисаг уазджытӕ ӕмӕ темӕтӕ дӕр. Федтат? Афтӕ. Дзӕбӕх у, Артур. Нӕ дӕсныйадмӕ цымыдисдзинад хъахъхъӕнгӕйӕ куыд фӕзӕгъынц, абон нӕ куысты сусӕгдзинады ӕмбӕрзӕн иу чысыл байгом кодтам. Кӕд нӕ сюжет скъӕфӕн рауад, уӕддӕр нӕхицӕй бузныг стӕм. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Нӕ ног фембӕлдмӕ! Алинӕ, йе афтӕ кусӕм райсомӕй изӕрмӕ ӕнӕхъӕн къордӕй. Уымӕн сфӕнд кодтам абон не мкусӕджы ӕрбахонын. Уый та у Баскаты Къоста, дӕ райсом хорз! Ӕмӕ Сосранты Жаннӕ. Канд махӕн нӕ юбилей, махӕн ахӕм чысыл юбилей, фӕлӕ Жаннӕ ацы аз сыххӕсти дыууын фондз азы эфиры кӕй дӕн, стӕй ма Аланийы хабӕрттыл ацы аз сыххӕст 15 азы дыууӕ юбилей баиу сты. Уӕдӕ дын арфӕ кӕнӕм зӕрдӕбынӕй. Жанна, мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймагӕн сӕрды тынг ахсджиаг у нӕ сӕвӕрд дӕсныйад равзара. Стӕй уымӕй ахсджиагдӕр ма вӕййы, цӕмӕй дӕ дӕсныйад дӕ зӕрдӕмӕ сӕуа, ӕмӕ йыл уӕд адӕймаг зӕрдиагӕй бацархайы. Кӕсӕй дӕм фӕзындысты ахӕм хъуыдытӕ, цӕмӕн равзӕрстай телеуынынады кусын? Ӕви дӕ пълӕнттӕ нӕ уыдис, мыййаг? Уӕ сӕумӕ хуарз. Дӕ райсом хорз. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй уӕ фӕййиндӕ. Зӕрдиагӕй уӕмӕ ӕрбацудтӕн, арфӕ уин кӕнун, уӕ анзи кусти медӕгӕ чи бӕркадӕ райстайтӕ, чи зунд райстайтӕ уӕхе, ма уин федардӕр кӕнӕд, ма уин идарддӕр фулдӕр ӕнтӕсӕд. Бузныг. Журналистикӕмӕ куд ӕрбацудтӕн, уой арӕх дзурдтон. Ма нур бабӕй ибӕл нӕуӕгӕй ку фӕлгӕсон, уӕд еске зӕгъдзӕнӕй, хечи еу дзубандитӕ кӕнуй ма кӕнуй, цӕйбӕрцӕ сӕ ӕнгъезуй кӕнун. Фал ахсгиагдӕр ей, мӕнӕ ду куд загътай, уотӕ, дӕ равзӕрст дӕсниадӕбӕл ку некӕд рафӕсмон кӕнай, ечи наддин дӕ уодӕн ӕхцӕуӕндзийнадӕ ку хӕсса, ӕрмӕст ӕхцабӕл косгӕй нӕ, фал сӕйрагдӕр уоди гъарджийнадӕ дин хӕсса гъӕуама дӕ равзурст дӕсниадӕ, уой туххӕн ӕма дууӕ царди неке цӕруй. Ӕгас ӕхцатӕ некема бакуста, удта иннӕ дуйнемӕ дӕр ӕхцади хӕццӕ некема рандӕй. Фал дӕ уод цӕмӕй барайдзаст уа, е ба ӕй дӕ дӕсниадӕ, дӕ алфамбулай ечи адӕн, дӕ дзӕбӕх ӕмбӕлттӕ, дӕ дзӕбӕх зонгитӕ, ма уонӕн аргъ гӕнгӕй ба лӕдӕрдзӕнӕ, куд ахсгиагӕй журналист ке дӕ е дӕр. Уой туххӕн ӕма ечи дӕсниадӕ ба ма дин барӕ дӕттуй чидӕр арфдӕр адӕймаги зонунӕн, чидӕр мӕнӕ Алинӕ куд загъта, берӕ аллихузи дӕсниӕдти хӕццӕ дӕсниӕдтӕбӕл баст адӕм уинун, сӕ ацъагъуӕсин ертасун Хечи бара журналист ку адтайнӕ, уӕд мин ӕвӕджи некӕцӕй адтайдӕ. Фӕрсӕй цӕвиттайнӕ, фал сӕмӕ хӕстӕг цӕун ба ӕвӕджи мӕ бон нӕ адтайдӕ. Ема Хуцауӕй боз гъӕуккаг кизгӕ уогӕй, хӕзнидойнагдӕн, хеуордигӕй рацӕугӕй мин мӕ баба мӕ тоги ке бауагъта, мӕ фиди фидӕ Сосранти Султан журналистикӕ рартасӕ, зӕгъгӕ, ечи хуарз гъуддаг. Ӕз арази дӕн ачи бон уӕларвон хъауритӕй, мӕ дзӕбӕх хестӕртӕй, мӕ баба, Мӕхӕмӕтти Алихани фурт Ахурбегӕй. Етӕ мӕ исаразтонцӕ ачи надбӕл. Ема мӕнӕ хачи бон кудтӕн, еуочи уавӕри адӕн уони фӕрче. Уой туххӕн ӕма мӕ алли къахдзӕфи дӕр сагъӕс кодтон мӕ хестӕртӕбӕл. Уой туххӕн нӕмӕ фӕндадтӕй уони цӕстӕнгаси лӕгъузун. Е ба хъӕбӕр гъӕугӕ гъуддаг ӕй. Нури фӕсевӕдӕй кӕстӕр ку лӕдӕра, а хестӕр ӕнгъӕлмӕ кӕсуй е хуарзджийнадӕмӕ, уӕд лӕгъуз гъуддаг некӕд ракӕндзӕй, фӕрснадмӕ некӕд рахездзӕй, а дӕсниади дӕр архайдзӕнӕй, цӕмӕй е хестӕри зӕрдӕ барохс кӕна ӕхе уод рӕвдаугӕй. Ечи дууӕ гъуддаги хъӕбӕр федаунц кӕрӕдзебӕл. Алина, ды дӕр Жаннамӕ хъусгӕ аныхъуылдтӕ арф хъуыдыты, нӕ? Ӕз дӕр ахъуыды кодтон, цукъидӕр цы хорз дӕсныйад. Уӕдӕ? Афтӕ никуы бакастӕн ахӕм лӕмбынӕг цӕстӕй, нӕ? Мӕ фӕхъӕуы хатгай сӕмӕй дын фӕрсырдыгӕй адӕймаг разура, сӕ мидӕг ис йӕ сымыдис, миниуджытӕ ис, сӕ мӕм ноджы лӕмбынӕгдӕр кӕсай. Ӕмӕ ноджы тынгдӕр мын афтӕ лидзай дӕ куыстмӕ, нӕ? Ноджы арфдӕрӕй ӕвналай хабӕрттӕм. Стӕй ма иу цыдӕр бафиппайдтон абон нӕ уазджытӕ ахӕм ныхас арӕх цагътой, сфӕлхаттӕй кодтой канд ӕхсайы тыххӕй нӕ, фӕлӕ сӕ миддунемӕ ввахс кӕй у ацы дӕсныйад, уый тыххӕй. Цымӕ Къоста дӕр афтӕ хъуыды кӕны? Ды куыд журналист радзырдтай дӕ дӕсныйады тыххӕй, фӕлӕ Къоста, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕуӕн цы лӕвар кӕны ацы дӕсныйад, цӕй тыххӕй йӕ уарзыс? Зӕгъӕм, бирӕ хорз адӕм, ӕмкусджытӕ, хорз ӕмкусджытӕ. Куыд зӕгъыс ды та? Ӕз дӕр Жаннӕимӕ разы дӕн. Нӕуый раст зӕгъгӕйӕ, Ирӕ мӕхицӕн дӕр ӕмбарын, ардӕм ӕрмӕст нозты тыххӕй ничи цӕуы кусынмӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ам цы нкъарӕнтӕ райсӕм, ӕмӕ нӕ миддуне цӕмӕй бахъӕздыг вӕййы, йой, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр куыстуаты не ссардзыстӕм ӕмӕ ницӕуыл сивдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ. Стӕй раст загътат, ӕмкусджытӕ. Ирӕм цай цымынмӕ куы рбадӕм, уӕд цы ныхӕстӕ, цы хъарм ныхӕстӕ акӕнӕм кӕрӕдзийӕн ӕмӕ куыд ахъӕлдзӕг кӕнӕм кӕрӕдзи, уӕд уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ницӕуыл ис ивын. Мӕ уый та ахады ууыл, ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕмкусджытӕ, ӕрмӕст ӕмкусджытӕ нал вӕййӕм, фӕлӕ хӕлардзинад рахӕссӕм царды мидӕг дӕр. Къоста, уӕдӕ уыйас аз кусыс телеуынынады, фӕрсырдыгӕй кӕсыс, мӕ дӕхи никуы бафӕндыдис, ӕмӕ суай амонӕг кӕнӕ уацхӕссӕг? Нӕ, мӕхи никуы бафӕндыди, уымӕн мӕ алчи хъуамӕ цӕуыл ахуыр кодта, ёс куыст кӕна. Уый афтӕ ӕнцон куы уыдаид, уӕд адӕм, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фӕндзгай азтӕн ахуыр кӕниккой институттӕ ӕмӕ университет, фӕлӕ мӕнмӕ ахӕм фӕнд никуы уыди. Ды фыццаг хатт куы рбацыдтӕ телеуынадмӕ, уӕд рухстауӕгӕй куыстай ӕви? Нӕ, фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн. Науи ӕрбацыдтӕн рӕстӕгмӕ акусынмӕ, цалынмӕ цыдӕр не ссарон, мӕ баззадтӕн, афтӕ. Науи фыццаг мӕнӕ паддзахадон телерадиокомпани Аланимӕ ӕрбацыдтӕн шофырӕй кусынмӕ. Афтӕмӕй баззадтӕн, стӕй мын уӕд ахӕм фадат фӕзынди ӕмӕ рухстауӕгмӕ сарӕзтой. Рухстауӕг, уарзондзинад тауӕг, хӕлардзинад тауӕг. Студийы та уый куыд ахсджиаг у? Студийы уый Рухсытӕ хорз куы нӕ уой, уӕд. Студийы уый уымӕй бирӕ аразгӕ у. Ӕнӕуый алцыдӕр уымӕй аразгӕ у. Ныртӕккӕ ахӕм куыст у мӕ ӕрмӕст цырагътауӕг нӕ, фӕлӕ мӕ операторӕй кусын дӕр сахуыр кодтой мӕ мӕ операторӕй дӕр фӕкусын. Ахӕм куыст у мӕ хъуамӕ алы ран дӕр зонай. Мӕ алы ран дӕр куы зонай алы куыст кӕнын телеуынады мидӕг, уӕд ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр ӕмбардзынӕ мӕ кӕнгӕ дӕр хуыздӕр кӕндзынӕ. Иннӕ хатт та амонӕгӕй. Амонӕгӕй. Мӕ йӕм ӕз фарста уый тыххӕй радтон сӕрӕй, цӕмӕй йӕм йӕхи куыддӕр моралон законмӕ гӕсгӕ бацӕттӕ кӕна. Хорз. Жанна, дӕ хорзӕхӕй, уыйбӕрц азты кусыс ды телеуынады. Цӕуыл сахуыр кӕнис ӕви цавӕр зондыл бафтауис ды кӕстӕр фӕлтӕр нӕхи схонӕм. Ома афтӕ дӕр зӕгъӕм. Афтӕ дӕр куыд зӕгъӕм, нӕ, фӕлӕ афӕдз стӕм ӕрмӕстдӕр ацы равдыст. Цавӕр уынаффӕтӕ нын раттит, нӕ? Ого. Уӕхуӕдтӕ ба цӕмӕ бӕллетӕ? Фыццаджыдӕр мӕнӕ уый размӕ ма загътон, нӕ разныхасы мӕн фӕндын байдау, цӕмӕй нӕ хъӕлдзӕгдзинад, нӕ рӕсугъд уды ахаст ӕмӕ уарзондзинад канд нӕ уазджытӕм нӕ, фӕлӕ нӕ алфӕмблаймӕ дӕр раттӕм нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй банкъарой, уый мӕнӕн у фыццаджы тынг ахсджиаг. Ома зӕрдӕбынӕй ӕмӕ зӕрдиагӕй кӕй архайӕм нӕ куыстыл ӕмӕ нӕ уазджытимӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй дӕ гъуди. Уый сӕйрагдӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ? Хъӕбӕр, хъӕбӕр сӕйрагӕй дӕ кусти ку лӕдӕрай, мӕнӕ дӕ размӕ камерӕ е ӕй ӕгас дуйне, уомӕй хуӕздӕр хуарз нӕййес. Гъеуӕд алчидӕр кӕндзӕнӕ зӕрдӕй, дзордзӕнӕ адӕни хӕццӕ цӕстӕй цӕстӕмӕ, ма дин уайдзӕй алчидӕр. Удта ма сӕйрагдӕр е ма адӕни гъӕуагӕджийнӕдтӕ ку лӕдӕрай. Чи ӕрмӕг цӕттӕ кӕнис, уоми дӕхебӕл ма сагъӕс кӕнай, дӕуӕн цӕмӕдессаг чей, фал дӕхе гъӕуама райвӕрай ӕхсӕнади алли уавӕри кай уочи адӕни бунати дӕр. Ма чӕрмӕ кӕнис, уой кӕмӕн кӕнис, уой ку лӕдӕрай, уомӕй хуӕздӕр ба нечи ес. Кӕмӕй хъӕртун кӕнис, уой ӕвзагбӕл ку финсай, ку дзорай, ку хӕссай, е уӕд уодзӕнӕ уони аккаг. Ӕма мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, цӕмӕй уӕ ӕнзти цуди хӕццӕ мӕнӕ нур куд косетӕ, куд зӕрдиагӕй, куд гъӕлдзӕгӕй, еубӕл ма ӕфтуйа, уӕ теметӕ ка нцӕ, уони арфчийнадӕ ба сӕумон равдисти аккаг куд уа, е дӕр ӕнӕмӕнгӕ сӕйрагӕй чи афони цӕуй равдист, уой лӕдӕргӕй гъӕуама кӕнӕн нӕ куст. Бузныг. Стыр бузныг дын. Къостамӕ дӕр рахизӕм. Уӕдӕ. Къоста, уӕдӕ дӕ куыстытӕ су цымыдисаг, ӕви кӕд исты цаутӕ кӕд уын ӕрсӕмбайдаун чудон сты зӕрдӕмӕ зӕгъгӕ? Кусынмӕ телеуынадмӕ куы рбацӕуӕд, мӕнмӕ диссаг нӕуый алцыдӕр касти, фӕлӕ йӕ рӕзты раздысты мӕ мӕнӕ Алинӕ иу бон ма демӕ дӕр ныхас кодтам. Мӕнӕ царды мидӕг цыфӕнды дзырдарӕзт адӕймагимӕ куы дзурай, куы фембӕлай ӕмӕ куы дзурай йемӕ, уӕд ёй дӕр камерӕйы раз куы февзӕры, уӕд мӕнӕ цыма йӕ дзыхы ныхасгӕ исчи бакӕны, афтӕ фӕвӕййы цӕмӕ гӕсгӕ дӕр, нӕ йӕ зонын. Ну, само афтӕ цыма камерӕ куыд ахады, нӕ алкӕуыл дӕр алыхуызон. Афтӕ банкъардтай Жанна дӕхиуыл, зӕгъгӕ, камерӕмӕ уарзы, зӕй уарзын уыцы ӕнувыддзинад. Фыццаг равдыстӕй дӕр бамбӕрстай ды ӕви уыди афтӕ? Нӕ, ӕз ӕй бамбӕрстон фыццаг равдыстӕй дӕр, фӕлӕ мӕн зӕрдӕмӕ раздӕр студий косун нӕ цӕуидӕ. Ӕз кодтон тематикон равдиститӕ фулдӕр, уомӕн ӕма мӕ фӕндадтӕй адӕни кой ракӕнун фулдӕр. Ма уотемӕй ба мин фулдӕр равгӕ адтӕй, мӕхе ӕвдесгӕ дӕр нӕ кӕнинӕ мӕ равдистити. Бадгӕ ку кӕнинӕ мӕ хъайтари рази, уӕддӕр уомӕй сӕрдӕр некӕд исбадтӕн, гъӕуама ниллӕгдӕр адтайнӕ. Гъеуотӕ ахсгиаг мин адтӕй чи темӕбӕл кустон е. Фулдӕр ба кустон тухтонти темӕбӕл, тугъди ветерантӕ, тугъди сувӕллӕнттӕ. Ма нуртӕккӕ нӕ телерадиокомпаний архиви ес дзӕбӕх ӕвӕрӕн, хечи равдиститӕ ке кодтан, хе уой фӕрчи. Ма мӕммӕ гӕсгӕ чи куст кӕнӕн, уобӕл ма гъӕуама уотӕ дӕр сагъӕс кӕнӕн. Нӕ фӕсте ка байзайа, уонӕн чи пайда ӕрхӕссӕнӕй нӕ равдист, нӕ абони дзубанди. Кӕс-ма, афтӕ хуымӕтӕг адӕймаджы фӕрцы нӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ ды чысыл саби куы уыдтӕ, кӕннод скъолайы куы ахуыр кодтай, хъуыды дыл никуы кодтай, дӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр нӕ уыди, кӕддӕр де рмӕг уыдзӕн куыд истори, нӕ? Ӕмӕ афтӕ у телеуынынады куыст дӕр, куыд истори кӕны алы адӕймаг дӕр. Бузныг уын, абон нӕ студийы кӕй уыдыстут, уӕ алы райсомтӕ дӕр амондджынӕй уӕ уарзон адӕмимӕ ӕрвитут. Стыр бузныг уын. Арфӕгонд. Идар, нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Алинӕ, уый мӕхӕдӕг дӕр бафиппайдтон. Фӕлӕ ацы хатт уӕлдай ахсджиагдӕрӕй кӕй арвыстам нӕ равдыст, уый кой та цӕуыннӕ кӕныс? Хорз, афтӕ снысан кӕнӕм ӕмӕ ацы равдыст нын се ппӕтӕй ахсджиагдӕр кӕй у, уый. Алинӕ, арфӕ дын кӕнын, афӕзы дӕргъы мӕ кӕй быхсыд дӕм. Ӕз та дын Идар арфӕ кӕнын, афӕдзы дӕргъы нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн кӕй лӕвар кодтай, дӕ хорз зӕрдӕйы ахаст. Уӕддӕр куыд хинӕй зӕг у сылгоймаг, фӕлӕ сымахӕй фидауӕм. Афтӕ кусӕм кӕрӕдзи мбаргӕ нӕ зынаргъ телеуынадмӕ кӕсджытӕ. Бузныг афӕдзы дӕргъы уӕ зӕрдӕ ныл кӕй нӕ сивтат. Ӕмӕ ӕмбӕлджыстӕм иннӕ къуыри дыццӕджы. Фӕлӕ Идар цӕуыл ахъуыды кодтон? Кӕйдӕр айрох кодтам ацы райсом. Тауытты Арсен, уый дӕр ныридӕгӕн кусы афӕдз, ӕмӕ афӕдз дзуры, уӕ райсом хорз, зӕгъгӕ, мӕ абон та азарӕд, куыд зӕгъыс? Зӕрдиагӕй йӕм байхъусӕм уӕдӕ фӕрсырдыги. Цом-ма, цом-ма. Нӕ цардессагӕй ма ин ӕлӕдӕрӕн, гъей, Хуӕздӕрӕй-хуӕздӕр амонд агорӕн, гъей. Нӕ рӕбун фӕууй ма ин нӕ фӕууинӕн, гъей. Фал ку фембӕлӕн уарзт балӕдӕрӕн, гъей. Мӕ амонд ту дӕ, мӕ зӕрдӕ нӕ хай, гъей. Агорун дӕ ӕз мӕхецӕн ӕнкъай, гъей. Ду дӕ мӕ сагъӕс, мӕ зӕрди фӕндон, гъей. Ӕнӕ дӕу цӕрун нӕбал ӕй мӕ бон, гъей. Дӕ фӕууиндмӕ дин чирагӕй бӕлдтӕн, гъей. Фембӕлгӕй бадзурдгъон нӕбал адтӕн, гъей. Дӕ еунӕг кастӕй фӕлмӕн байдзулдӕй, гъей. Мӕнӕн мӕ хуссӕг бунтон фесавдӕй, гъей. Мӕ амонд ту дӕ, мӕ зӕрдӕ нӕ хай, гъей. Агорун дӕ ӕз мӕхецӕн ӕнкъай, гъей. Ду дӕ мӕ сагъӕс, мӕ зӕрдӕ фӕндон, гъей. Ӕнӕ дӕу цӕрун нӕбал ӕй мӕ бон, гъей. Мӕ зӕрди дуар дин байгом кӕндзӕнӕн, гъей. Мӕ кӕдзос уарзт дин балӕвар кӕндзӕн, гъей. Уӕларвӕй стъалу дӕуӕн ӕресдзӕн, гъей. Ечи стъалумӕ дӕу номӕй дзордзӕн, гъей. Мӕ амонд ку дӕ, мӕ зӕрдӕ нӕ хай, гъей. Агорун дӕ ӕз мӕхецӕн ӕнкъай, гъей. Ду дӕ мӕ сагъӕс, мӕ зӕрди фӕндон, гъей. Ӕнӕ дӕу цӕрун нӕбал ӕй мӕ бон, гъей. Мӕ амонд ду дӕ, мӕ зӕрдӕ нӕ хай, гъей. Агорун дӕ ӕз мӕхецӕн ӕнкъай, гъей. Ду дӕ мӕ сагъӕс, мӕ зӕрди фӕндон, гъей. Ӕнӕ дӕу цӕрун нӕбал ӕй мӕ бон.